Herkese merhabalar, ben Burak Şolt ve yeni bir inceleme videosuyla daha karşınızdayım. Bu videoda sizlerle beraber arkadaşlar Gamma Key MK61 %60 boyutunda arkadaşlar optik mekanik anahtarlı klavyeyi inceleyeceğiz. Banggood üzerinden temin ettik. Sağ olsunlar bir tane inceleme ürünü sağladılar. İncelemek istiyordum, yolladılar. Şöyle ki satın alma sürecinden bahsedeyim arkadaşlar. Videonun altında bir tane link bulacaksınız. Bir tane de promosyon kodu, indirim kodu arkadaşlar sizler için temin edeceğim. Şöyledir. Ülkemizde normalde herhangi bir siteden nasıl alışveriş yapıyorsanız Banggood'dan da aynı şekilde alışveriş yapıyorsunuz. Gümrükte veyahut herhangi bir yerde kapıda ekstra bir gümrük ücreti ödemenize gerek kalmıyor arkadaşlar. Sebebi de şu, satın alım esnasında zaten siz bütün masrafları ödemiş oluyorsunuz. Böyle bir avantaj var Banggood üzerinden alışveriş yapmanın arkadaşlar. Geliş süresi de yaklaşık 10-13 gün arası. Son zamanlarda verdiğim siparişler bu sürede geliyor. Çin'den gelen bir ürün için bence fena bir süre değil diye düşünüyorum. Tabii ki yorumlarınızı yorumlar kısmında bekliyorum. Şimdi kutusundan isterseniz başlayalım. Kutusu oldukça tasarruflu bir kutu arkadaşlar. Kutunun içerisinden klavyenin kendisi, bir tane tip C kablosu, güzel kaliteli arkadaşlar. Hatta bir tarafı açılandırılmış. Dokunduğunuzda sağlam bir kablo olduğu hissiyatını veriyor. Klavyenin rengiyle hemen hemen uyumlu. Biraz parlak, belki daha mat bir şey olabilirdi. Onu söyleyebilirim ama kaliteli bir kablo arkadaşlar. Bir tane de keycap'leri yani anahtar başlıklarını çıkarabileceğiniz aparat çıkıyor. Tasarımına, boyutlarına, malzeme kalitesine geldiğimizde öncelikle %61 klavyedir kendisi. TKL klavyelerden de küçük, tam boy klavyelerden hepten daha küçük. F tuşları yok arkadaşlar. Yön tuşları yok. Numpad yok. Ama nedir? Oldukça kompakttir. Masanızda kapladığı alan oldukça azdır arkadaşlar. Dolayısıyla masanızda yani benim kullanım alanım az diyorsanız, işte fareye, klavyeye ayıracağım az alan oldukça sınırlı. Bu tür klavyeler işinize yarayacaktır arkadaşlar. Bir de böyle minnoş gözüküyorlar, güzel görünüyorlar, tatlı görünüyorlar açıkçası. Hani ben atanmış butonlara ihtiyacım yok falan filan diyorsanız güzel. Ama yön butonlarına ihtiyacım var diyorsanız arkadaşlar Alt, Menü, CTRL ve soru işareti butonları ile beraber isterseniz bunları yön tuşları haline getirebiliyorsunuz. En azından yön tuşlarını atayabileceğiniz butonlar var. Bunun dışında multimedya butonları var aslında ama farklı butonların üzerinde FN kombinasyonuyla beraber kullanıyorsunuz. Tabii ki atanmış butonlar kadar rahat değiller. Burada dediğim gibi bu tür butonlardan fedakarlık edilip bu boyutlara indiriyorsunuz. Yani gülü seven dikenine katlanır misali bu boyutu istiyorsanız bazı atanmış şeylerden fedakarlık etmeniz icap ediyor arkadaşlar. Malzeme kalitesine geldiğimizde gövdesi plastikten imal edilmiş. Bu tür klavyelerin metal olanları var, ahşap olanları var. Yani bu özelleştirilmiş klavyeler standardına, segmentine giriyor aslında bu tür klavyeler. Bundaki plastik gövde de oldukça sağlam. Çoğu rakibinde de zaten böyle plastik gövdeler görüyoruz. O ahşaplar, metaller yani fiyatı oldukça yukarıya çekiyor. Bu o kadar yüksek fiyatlı pahalı bir ürün değil açıkçası. Ama sağlam hissettiriyor. Altında kauçuk topuklarımız var. Masadan herhangi bir şekilde sarsılmayacak, kaymayacak. Öyle aksiyon anında bir sinirlendiniz, klavyeyi attınız. Kolay kolay masada gezmiyor arkadaşlar. Devamında açılı bir klavye aslında. Yani altında ayakları yok ama yani gövde açılandırılmış. Tabii ki bir bileklik ihtiyacı hissedebilirsiniz. Sonradan bunları bileklik almak da mümkün. Çok renkli, epoksiden yapılmış, ahşaptan yapılmış veya yastık şekilde kurgulanmış arkadaşlar. Yastıkları da alabilirsiniz isterseniz. Keyfe, tercihe bağlı. Arkasında bir tane Tip C girişimiz var. Yalnız Tip C girişinde şöyle bir şey var. Yani malzeme kalitesiyle alakalı bir şüphe uyandırmadı değil. Yuva birazcık hani o deliğin altında kalmış. Yani kablo giriyor içeri, onda bir sıkıntı yok ama hani tam uyumlu bir şekilde yapsanız onu oraya da ben malzeme kalitesiyle alakalı bir şüphe duymasam mesela. Böyle bir sıkıntı var ama yani kırık değil, bir şey değil. Belki de benim elimdeki ürüne has bir durum. Çünkü yorumlara baktım. Banggood üzerindeki yorumlara baktım. Öyle bir şey göremedim. Bendeki ürüne has bir durum olabilir arkadaşlar. Bir de şu sayı keycap'lerin üzerinde arkadaşlar arkalarında küçük küçük noktacıklar var. Diğer keycap'lerin hiçbirisinde yok ama nedense bunlarda var ve dengeli değiller. Yani sanki üretimden kaynaklı bir şeymiş gibi gözüküyor. Keycap'ler demişken keycap'lere gelelim. Burada arkadaşlar çift katmanlı PBT arkadaşlar anahtar başlıklarını görüyoruz. Pudding yapıda. Bunları isterseniz klavyelerinize sonradan alabiliyorsunuz ama bu klavyede PBT, Pudding anahtar başlıkları geliyor. Oldukça kaliteliler.
Daha önce Geek GK61'i de incelemiştim. Onda da PBT keycap anahtar başlığı seti almıştım ama yani evlere şenlik o kadar kötüydü ki içinden ışık sızıyordu. Yani yazının etrafındaki plastikten ışık sızıyordu. Bu öyle değil. Bu oldukça kaliteli arkadaşlar. Bir PBT başlık seti, yani en az 300-400 lira edebilecek düzeyde bir puding başlık seti. Bunu söyleyebilirim. Üzerindeki arkadaşlar fontlar kesilmiş, lazer kesim yapılmış. İçerisinden ışık güzel bir şekilde yansıyabiliyor. Altındaki yarıya kadar uzanan, hatta yarısından fazla olan kısımda o ışıkla beraber çok canlı bir hale geliyor. Yani homojen bir şekilde ışığı dağıtmayı amaçlıyor. Ben bundan daha homojen bir şekilde ışığı yansıtan puding keycap'ler gördüm. Klavye aydınlatmaları gördüm. Birazcık da anahtarın aydınlatma sistemiyle alakalı bu durum arkadaşlar. Ama hiç fena değil fiyatına göre. Videonun sonunda fiyatından bahsederim zaten sizlere arkadaşlar. Üzerindeki fontlarda bazılarında böyle biraz abartı. Yani ben klavyedeki fontun öyle çok abartı, çok robotik, çok oyuncuya özgü olmasını isteyen birisi değilim açıkçası. Gerek yoktu. Birkaç buton üzerinde, birkaç harf üzerinde fontlar bir miktar daha değişik. RGB aydınlatmaya geldiğimizde puding keycap'ler aydınlatmayı çok güzel yansıtıyorlar dedik ama RGB aydınlatmasının şiddeti arkadaşlar orta seviyede ve şöyle bir şey var. Bu fiyat segmentinde bu tür klavyelerin aslında yazılımları oluyor. Yani her rakibinin değil ama çoğunun yazılımı var. RGB aydınlatmasını kontrol edebiliyorsunuz ama Gamma Key MK61'in arkadaşlar bir yazılımı yok maalesef. Klavyenin üzerindeki butonlar üzerinden işte ışık şiddetini ayarlarsınız. Efektini, temasını, rengini. Tamam, bunları ayarlıyorsunuz ve içerisindeki efektler bence işinizi görecek kadar güzeller. Ama yani bir yazılım arayüzü, yazılım desteği, mesela Geek GK61'de vardı böyle bir arayüz. Hatta çok donanımlı bir arayüz vardı. Burada olmaması üzücü. Bu ürünü yani rakiplerinden birkaç adım geriye götürüyor diye düşünüyorum. Ve şöyle bir şey var. Şu anda görüyor musunuz bilmiyorum ama bu ışığın tazeleme hızı biraz düşük. Kameralarda böyle kırpışıyor ışık. Sonrasında bazı renklerde hani belirgin bir şekilde kırpışma olmasa da bakarken yoruyor sizi. Yani o kırpışmadan dolayı. Dolayısıyla ve animasyon, şu anda mesela rainbow efektini görüyorsunuz. Kademeli kademeli hareket ediyor. Yukarıdan aşağı mesela meteor düşüşü, yağmur efekti diyorlar ona diğer klavyelerde mesela. O akıcı ama rainbow efektine geliyorsunuz. Hızını ayarlamak var. Ama akışkanlığı düşük. Yani bu yine bu fiyat segmentinde beklemediğim şeylerden biri. PBT başlıklar, puding başlıklar iyi güzel de aydınlatma tarafında animasyon motoru ve sonrasında efektlerin bu şekilde sonradan yüklenememesi, bunlar Gamma Key MK61'i rakiplerinden geriye düşürmüş net bir şekilde. En nihayetinde tatlı bir görünüm oluşuyor mu? Oluşuyor. Siyahı da var, beyazı da var bu klavyenin. Ama bu tür şeyler geriye düşürüyor bir miktar. Teknik altyapısına indiğimizde Gateron'un arkadaşlar sarı optik mekanik anahtarları var üzerinde. Yani 1.1 mm'de basılan ve basmanız için 35 gram güç gerektiren anahtarlar bunlar. 100 milyon basım ömrüne sahipler. Şimdi rakiplerine baktığınızda aslında Ceramic Speed ve Silver'a bakıyorsunuz. Onlar 1.2 mm'de basılıyorlar. Yani o anahtardan daha tepkisel bir anahtar kurulumuna sahip aslında. Bu çok güzel çünkü o Ceramic anahtarları kullanan klavyeler 1500-1600 TL civarlarında, 2000 TL civarlarına çıkanlar var. Yani ondan daha tepkisel ve basması daha kolay anahtar setini böyle bir klavyede görüyor olmak oldukça mutlu ediyor. Diğer global markalara baktığımızda Corsair'dır, Razer'dır. Onların da optik mekanik anahtarları var tabii. Kendi ürettikleri, kendi özelleştirdikleri. Onların da 100 milyon ömürleri var. Buna da 100 milyon ömürleri var ve Gateron'a artık hani öyle soğuk bakmıyorum. Çünkü belli bir süredir Gateron anahtarlı klavyeler kullanıyorum. Benim başıma en azından bir şey gelmedi uzun vadede. Hani bunu söyleyebilirim. Dolayısıyla MOBA türünde oyun oynayanlar bence fazlasıyla memnun kalacaklar. Çünkü 1.1 mm'de basılması demek, yani MOBA türünde oyun oynayan birisi için yeteneklerin hızlı bir şekilde kullanılabilmesi adına çok çok önemli. Anti-ghosting var zaten arkadaşlar. Onlar artık standart şeyler. Dolayısıyla ben bu fiyatta, ki fiyatını hemen söyleyeyim, 500-600 TL civarlarında arkadaşlar. Güncel fiyatını şu anda görüyorsunuz. Hani böyle bir klavyede böyle bir anahtarla karşılaşabilmek oldukça hoşuma gitti. Geri dönütleri anlamında yumuşak bir aslında arkadaşlar anahtar yapısı, lineer. Yani bastırırken arada bir şeye çarpmıyorsunuz. Bir mekanizma devreye giriyormuş gibi hissetmiyorsunuz hiç. Dolayısıyla biraz yumuşak, alışmanız gerekebilir. Geri dönükleri yeterince iyi. Yani bir Ceramic Blue olsun, işte ne bileyim Razer'ın Green Switch'i olsun, Gateron Blue Switch olsun. Bunlar da mesela şak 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 daktilo gibi bir geri dönütü olur ama bunda öyle değil. Lineer anahtarlardan belki birazcık daha da yumuşak hatta. Ama en nihayetinde şöyle bir noktaya geliyoruz.
tuş salınımı, anahtar salınımı diye bir şey var arkadaşlar. Bir miktar fazla. Bu yazı yazma doğruluğunuzu etkileyebilecek bir şey. Oyuncu için çok bir şey anlam ifade etmez ama yazı yazma doğruluğunu etkileyebilir. Bir süre alışmanızı gerektirebilir arkadaşlar. Yani çok fazla değil bu salınım ama hani bu farkı hissettirecek kadar var. Editör olarak bu yorumu yapmak istedim arkadaşlar. En nihayetinde MOBA için çok çok iyi bir klavye. Çok çok tepkisel bir klavye. Fiyatına göre Gateron Optik Switch, özellikle sarı switch bayağı iyi. Şimdi isterseniz sesini dinleyelim. Böylelikle incelememizin sonuna gelmiş olduk arkadaşlar. Gamma Kai veyahut Gamma K'ye sokulmak isterseniz MK61. Şimdi özetlemek gerekirse şöyle, malzemesi güzel. PBT başlıkları hayli güzel. Yani çünkü GK61 için dediğim gibi bir keycap seti almıştım. PBT diyorlardı o keycap setine ama yani PBT falan değildi o. ABS'den de geride bir değişik bir şeydi. Buradaki PBT başlık seti kaliteli. Bayağı kaliteli. Yani klavyenin yarı parası oraya gitmiş belli ki. Sonrasında malzeme kalitesi, gövdesi iyi. Anahtar Gateron'un optik anahtarı, sarı anahtarı 1.1 mm'de basılıyor. 35 gram güç gerektiriyor sadece. Tepkisellik anlamında çok çok başarılı. MOBA oynuyorsunuz, MOBA türünde oyunlar oynuyorsanız, League of Legends, Dota gibi oyunlar arkadaşlar. Ben bu anahtardan özellikle fazlasıyla memnun kalacağınızı söyleyebilirim. Yani anahtar yapısı anlamında fiyat performansı oldukça yüksek ama şöyle bir şey de var. Bu anahtarı sadece hani bu klavyede buluyoruz diye bir şey yok. Başka klavyelerde de bu anahtarı bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Ama istiyorsanız ki işte kaliteli bir PBT Pudding keycap seti olsun. Gövdesi yeterince kaliteli olsun. Bir de işte bunu Gateron'un optik anahtarı ile buluşturayım. Evet, yani o zaman düşünülebilir. Ama farklı klavyelerde de bulmak mümkün bu anahtarı. Tekrar vurguluyorum. Çünkü yani animasyon motoru, eğer RGB seviyorsanız, tamam ışığı güzel gözüküyor, çok tatlı gözüküyor ama animasyon motorunun daha iyi olmasını istiyorsanız daha iyi klavyeler alabilirsiniz arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim. Yazılım desteği önemli. Dolayısıyla yani yazılım desteğine sahip bir klavyede alabilirsiniz. Ama bu ikisi sizin için önem arz etmiyorsa bana anahtar yeter, Pudding keycap yeter. Bu animasyonlar da güzel, aman yani öyle o kadar da hızlı geçmesine gerek yok diyorsanız videonun altında arkadaşlar linkler mevcut. Ürün kafanıza yattıysa oradan promosyon kodunu da uygulayıp indirimde alıp ürünü Banggood üzerinden temin edebilirsiniz. Klavye için diyeceklerim bunlar arkadaşlar. Tercih listenizde bulunabilir. Böylelikle bir inceleme videomuzun daha sonuna gelmiş olduk. Ürün ve inceleme videosu hakkındaki yorumlarınızı yorumlar kısmında mutlaka bekliyor olacağım. Benim de eminim, lakin sizin merak ettiğiniz bir şey olursa lütfen bana sosyal medya hesaplarım üzerinden erişin. Özellikle Instagram üzerinden istediğiniz soruyu sorun. Ben oradan cevaplıyor olurum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.